Muito obrigado pa ken ki sistinu na live ti gosi li e ken ki sa ta ba odjal na YouTube faz favor di subscreve na YouTube Black and White YouTube channel. Skola nega studanti, profesoris konsola ku ses mornas i poezia. Nton, rekonstruson di nha identidadi é un piriudu ki ami N para pa N pondera, pa N pensa tudu kuza ki dja pasa ku mi ti gosi li. Kuazi ta pon txora. Kaba txora. En vez di es panhadu pa es bazadu di pó pamodi es ta suja nomi di família ô nton pamodi. Mutu bo tardi, mutu bo tardi, minis na kaza, seja benvindu a Black and White Podcast. Dja bu sabe modi, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Uh, nos konvidadu di oji é Indira Vanusa Djuran fla bu nomi dretu, Indira Vanusa, N ta konfundi. Quer dizer, xa fla completo, Indira Vanusa dos Santos, mas mi é konxedu pa Vanusa, então esse ki geralmente N ta apresenta nha kabesa, mi é Vanusa. Exatamente, a Vanusa, e N ta fla tudu, N konxe-l des Kau Verdi, N konxe un pokitu di se background, e konxeba mi tanbe, nos era di mesmu zona, N sabe ma e foi militar, N sabe ma el é ben di Somada, i N sabe ma é un pesoa super active ki ta faze txeu kuzas kontise pa kultura di Kabu Verdi, e ta fai poezia, i e ta da poezia, N sa ta ben fla-l propi pa antis di nu kumesa ku fala di kualker kuza sobri el, e sa ben lé-nu un poezia ki e tene li skritu, e ta ben lé-nu el, Bon. N spera ma bu ka ta fika nervoza bu ta lé-nu el ti finda. I Vanusa, seja ben-vinda na nos podcast, muitu obrigadu pa sta li ku nos, tra bu tenpu pa xinta li ku nos. Bon, antis di N lé, N ta agradese LP pa es spasu li, pamodi N ten sigidu kuzas ki bu ten stadu ta faze. Nton, txeu mensajens N akredita N ten konsumidu el. Nton, obrigadu pa es programa, pa es spasu ma dja N fla li. I N ta agradese pa tene-m li pa. Pa mi faze Yeah. parte Ô, des. Nusa, gostei muito que bem, sei uma boa mulher super corajosa. Normalmente pessoas ta começa podcast intenso, intensivo, depois ó que não bate cabeça te relaxa. Mas boa, bu tem coragem para dar naquele poesia, ela sabe, cima que o sa ta daba ele fora de câmara. Lê el. E um dia ele também estava lá na, na Facebook, muitas pessoas share. Bu ta, bu ta consegui lê-l ou bu kre? Bon, N ta, ok, N ta ben da es poezia li se nome é Decepção de Imigração, já que é ordem da casa. Yeah. Mas N gosta di ornamental com com composição di Mayra ki txoma Navega, pamo N ta atxa ma ma poezia ku múzika ku ku múzika sima sa ta fla es é gêmeos, pamodi geralmenti tudu konpozitoris es é poeta. I tudu pueta é konpozitor. Nton i é un é un parti di múzika di di Mayra ki N sa ta ben pista i un partinhu di Eugénio Tavares tanbe ki N sa ta ben pista pa N da nhos un bokadinhu pa N kumesa ta masaja nhos korason la ki sta di ladu la ta sisti-nu. Ok, ok, kumesa la la. Oh vida di mar, vida di peskador Regresu tão insertu, tene un korason ku dor Alen li xintadu na kas di bu partida Disepson di imigrason Adi es língua dja la ta ben Ku rostu na petu, odju finkadu na txon Rapendimentu ta pinga kore ba mar N txoma-l, Ei kriolu! El risponde-m N purgunta-l, Bu sta dretu? El fla-m, Modi ki N ta sta si inda N ta lenbra vós di nha mai déntu di nha kabésa? El é mudjer ki da pó pa pédra pa mi, mas N monta buru moku, N toma txada pa pónta. Pa kada kabuverdianu na rua, nha korason ta lamenta nes téra di venturansa. Nton, nha alma grita, Sokoru téra mai! Kabu Verdi, profetiza riba bus fidju, sima na tenpu ki txon nega kumida, skola nega studanti, profesoris konsola ku ses mornas di poezia. Barku ben di lonji leba fidjus di téra pa distinu insertu. Petu di mai seka kran-kran, gentis grandi fika sen forsa pa brinka ku ses netu. Fika sen forsa pa brinka ku ses nétu. Nton, sakuta dretu. Téra mai da konsedju i manda fla, Ka skese bus armunsis, nen di bu téra. Pâpia bu língua, kanta bus folklori. Asi pa sangi pode tise-u na korpu pa bu lenbra ma téra mai tene brasu abertu pa nina-u. Ma ku tudu fé N ta djobe séu N ta pidi Deus pa branda mar pa bu navega kaminhu di volta. Ainda kel rapaz nobu ta djobe-m fla-m kriola nha korason ta due-m nha kabesa ta due-m ora ki N lenbra vos di nha mai dentu nha obidu mudjer ki da po pa pedra pa mi anton N ta bai, N ta bai, N ta bai, N ta ba tras di nha kastanhinha pa ramedia nha dor. Na, oh mininu na, sombra rui fuji di li. Na, oh mininu na, dexa-m nha fidju durmi. Vanusa, muito só passava do pano para Vanusa lá. Uh, Jó, make sure uma voz está sair direito. Não tem se preocupado se não avança, tchau que voz que está direito. Vanusa, uh, já não há uma voz que tem sabe. Uh, e, e tem talento, tem talento. Uh, uh, então não fala, fala pessoas na casa, Vanusa de onde que vem, fala de tudo o background desse Cabo Verde. De, de onde que vem. Ya, ami N ben la di Somada, nha zóna txoma Kunben, ma na verdadi N nanse na Pedra Baru. Kantu ki nha mai móre, na idadi di más ô ménus três anu i tal, N bai pa Kunben pamodi nha mai da órdi di riba kama ki é pa toma-m pa leba nha avó la Kunben, pamodi kuzê? Pamodi mi ka dexa pa nha pai kria-m. Pamodi nha mai dja sabia ku konxe talvês konxe ku obi di se órti. Fla nha avó pa proteje-m pa kria mesmu inda N ta lenbra nha nha tia ki ben di Purtugal resentimenti konta-m fla-m, bu mai kandu staba riba di kama e txora txora ta txora ta txora ta fla ma el ta móre ta bai di trabesadu pamodi bo ke más pikinoti ki sa ta fika. Nton, na kel kontestu la ke mi N bai pa Kunben. Nton, la ke N kria, ke N interaji ku nha avó, nha avó kria-m. Nton, mi ku nha avó nos relasionamentu foi un pokinhu konplikadu pamodi kuzê? Pamodi ami era senpri abertu, inerjétiku, kre faze kuzas novu, kre bai karaté, kre bai jinástika, ma nha avó é si konservadora, kel medu pamodi el ka kre pa nada kontise mariadu ku mi. Nton, kel protetivu nton ka ta dexa-m bai. Nton, i mas nha avô e pasa-m txeu valoris, e pasa-m txeu kuzas. Ô mesmu tenpu ten otu sinhora ki é un figura muitu inpurtanti na nha vida, ki se nomi é tia Santa, ki konta-m stórias di nhas ansestral, ki ta ba sta txeu prezenti na nhas na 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 nha livru ki dja N finda, nha primeru livru ki se nomi é Rekonstruson di nha identidadi, nhos ta bai nhos ta pode bai odja. Nton, i tanbe N kria kuzê na kel anbienti di Kunben, sa ntende? Kunben éra un zona pikinoti. Mas tudu mundu konxeba tudu mundu, gosi dja ka sta pikinoti mas. Ma na altura era un grupinhu di kaza riba kutelu ki era di meu i na kaza di nha avó undi N ta moraba i nha tia Santa, Naná, ki Antonina nha tia, mas un kaza di Lúsia, tinha dibaxu tinha kaza di Alina, tinha kaza di Magda, la ku ben di riba ta oi di un ladu pa kel otu sima kanpu sima kutelu makaku. Ti, ti, ti na poi pe, poi pe, poi mo que você tá da poesia. Ya, logo tem um talento, será? Então só. Poi pe igual. Ya, ya, somada e a, a mim tem, tem curiosidade somada. Bo somada dentro dele tem várias zonas, ou modi? E, Não, só dentro de Somada já não recebo uns X pessoas de somada. E também ele é um zona que tem seu talento. Sim. E bu Somada, Somada sta dentro di concelho di Santa Catarina. Santa Catarina tem um monti di zona dentro del. Nu tem Praia Carga, nu tem Libron, nu tem Chã di Tanque, nu tem Cabeça Carreira, nu tem kes ko ki ba ta bai. Agora Somada, kel somadinha, kel kel kopinhu dentu meio também tem se zonas na ridor. E tem Cumbem, e tem mo ki N ta flau e Txan di Santu, e tem, por exemplo, Kutelu. Nton, ten Black Street, ki rapazis di Marcos ku mininus da nomi di kel kel ladu la Black Street. Nton, Somada e ten e ten Bulanha, sa intende? Nton, tudu e ten kel la é kes parti di ridor ki ta faze parti, ma ki N ta fla, núkliu di Portonzinhu, ki ta faze parti di núkliu Txada Riba, Tras Denpa, tudu ta faze parti di núkliu di Somada. So, nu fala, nu bai, nu bai, dja nu, ya, bu ben di Somada, nu bai diretu kel pontu li ku fla di bu livru ki sa, ki dja bu finda di faze, ki sa ta ben sai. E dja tene data di, di lansamentu, dja sta kópias fetu tudu. E ta ba sta disponível na undi? Primeramenti, kuzê ki bu fala dentu kel livru? Kuzê ki tema ku sa ta ritrata? E Sima N sa ta fla-u, dentu Somada, dentu di kel livru Rekonstruson di nha Identidadi, bu ta ba odja kel aspektu di Somada ki bu sa fala. Di sta di li, bu ta da konta ma Somada tinha un tinha grupus di kaza, tinha un li, la kel otu kutelu, bu sa intende? Bu ta kaba pa da konta más o ménus stilus di vida di pesoas a nha ridor ki faze parti, ma ki N ta fla-u, di nha ki faze parti di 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 ami N ta kresce, ses manera di vive, ses manera di sta. I omi até un sertu pontu, xa N fla-u, el é produtu di se ka ka di ka produtu sima el é rezultadu di meiu undi ki ta sta, entri otras koizas. Nton bu ta kaba pa odja modi ki kel ma ki N ta fla kel realidadi la inpakta nha vida, pamodi el ta ba ser splisitu na kel puema la i talvês inplisitu tanbê. Nton i bu ta pode bai odja la sin sin. Nton. So, livru é kel-la ku ritrata e tudu kel bu stória desdi inísiu, undi ku foi, undi ku kria, na Somada, bu ta fala sobri Somada, e. Yes, livru mo ki si nomi é Rekonstruson di nha identidadi. É interesanti pamodi até ki un pesoa dja kustuma perguntaba mi pamodi ki é rekonstruson di nha identidadi, pamodi supostu dja pa un pesoa ten identidadi, nton modi ki é rekonstruson di nha identidadi? Nton, i dja bu fla somada, somada é parti di nha identidadi. Nton, N tivi, nos komu imigranti, alvês nu ta kaba pa perde Nes onda di dia a dia, kel vida faxi li, nu ta kaba pa kai na automatismu, nu ta kaba, sim, nu ta kaba pa kai na automatismu, nu ta kaba pa kai, nu sa ta prende otu kultura, si bu ka toma kuidadu bu ta ser absorvidu pa kel kultura, i nton, i alvês é nisisáriu nu para nu pondera, sa ntende? Si bu ka para pa pondera bu ta fika sima, bu ta fika ta trabadja na pilotu automátiku, xa-m fla-u asi. Nton, rekonstruson di nha identidadi é un piriudu ki ami N para pa N pondera, pa N pensa tudu kuza ki dja pasa ku mi ti gosi li, inpaktu ki tevi na nha vida i agora go tenta lenbra ku kenha ki realmenti mi é. Ba koba, bu sa ntende? Bai obi nha stórias, bai i bu sa ntende? Analiza tudu kes kuzas la pa N ben tra mi pa N pode ten forsa pa N kontinua ta bai pamodi se ora ki bu ka ta konsigi sabe bai kenha su prinsipalmenti su pasa pa brain injury pur izemplu nton na undi ki bu pasa pa prublema di loss di mimoria nton ta izijiu alvês bu ben pa tras bu ben lenbra bo é kenha nton pa bu pa bu ten kel alisersi pa bu sakedu riba del. Nton é más o ménus nes. Exato. Dipôs nu ta nu ta ben toka na kes parti la. I as el N staba nun konversa ku nha manu Nokia, Edson, bu konxe-l. N sa ta fla, Edson, mi N ta xinti más di di Merka di ki propi Kabu Verdi. Ami N ta xinti, ami N sabe rezolve tudu situason dentu kel país li. Tudu kuza N ta xinti. Bon, N vive na Kau Verdi más txeu, má é li ki mi N dómi. So N ta konsidera ma You know, N sabe tudu entra porta, entra i sai li dentu Merka. Vanusa, N sa ta odja-u ta fala ku txeu palavras, you know, é sofistikadu, so N ta gostaba di sabia bu nível di skolaridadi. Palavra sofistikadu, avi. Yeah. Ami N ka tão studada, nau. N faze alguns, N ten kuazi N finda nha bachelor degree, ma so ki kantu covid ben, Nton arma i mo ki N ta fla muda nha nha direson un bokadinhu, ka so di meu, di mundu interu pamodi i covid é un fenomenu kuazi ki mundial sa ta fazeba línguas, nton mas dipôs ma indipendentimenti di kila mi senpri N foi un pesoa kurioza, pur isu ki es ta fla ma idukason alvês i N ten un amigu ki ta fla sin, ten idukason ki N toma na skola, ten idukason ki N toma na nha familia, ma N ten un ki mi N da nha kabesa, nton N ta fla ami senpri N fui kurioza, N ben li. Alvês txeu pesoas ta fla si, oh bu ta papia ingles dretu, ta pensa, txiga momentu ki pesoas pensa ma N ta ma N naseba li un ku otu, mas nau, foi tudu un isforsu i más pesoal di ki bankinha di skola. N lé livrus txeu, N lé livru pa un piriudu di tenpu pa txeu txeu txeu, nton skrebe txeu, faze kuzas txeu, pamodi es ta fla ripitison é mãe di perfeição. Yeah. Nton kes la, i mesmu oji dipôs di tudu kuza ki ki kontise ku mi, nton ta kridita ma kila tevi un inpaktu puzitivu na nha recovery. Pamodi kuzê? Pamodi dja N tinha dja un bagajen ki nha menti dja ki tinha guardadu, nton ki foi más fásil, sima fizikamenti senpri N foi. muitu ativa tudu nha vida interu. Nton, pa kel piriudu ki N perde tudu nha movimentu di korpu, nton kel-la tudu e foi rikursu, tipu un rizerva. Bu tene un rizerva ki óra ki seka ben ô fomi ben, bu ta fla, nau, xa N panha nha bidon, suma gentis grandi ta fla, xa N panha nha bidon, tra nha midju, xa N panha kel agu ki di txuba ki N guarda na tanki. Nton, bu tene kel rizerva la ki bo pode uza. Nton, N ta kridita ma kel-li é un, N ta da grasas a Deus pamodi kel-li. Vanusa, bo é super ativu, Vanusa. N konxe-u désdi Kau Verdi. N ta lenbra di bo ta anda frenti nha kaza. Sima flexa, fum, fum. Tudu Ta da bola sprint. ki N juga djuntu ku nhos, Yeah. tudu bola ki N juga. Ya, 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 balizinha la bera kaza di José, Ju- di loja di mininu. Bo la ku ta morá propi, Sim, ya, na kel ya. ta morá frenti José tinha kel ka- kampu di Yeah. juga bola, minus ta juga basket la. Yeah. Dipôs di basket nu ta panha kel balizinha go. Bo go N ka sa N ka ta lenbra di bo mutu txeu pa la, ma nu juga txeu go. Ta juga basket, balizinha Oi não. basket, ya. Yeah. Basket N juga más poku. So, Vanusa, é raru se, Ya, oji en dia ten txeu mudjeris ki ta ba skola militar, ma abo la Kau Verdi dja mo frikuentaba el, N ta txaba ma é un bon pontu pa nu toka nel. So, bo bu ben di Somar, bu ba bu stive na militar la na Kau Verdi, right? Ya, i nha, N kel momentu ki N staba na praia era justamenti pamodi kela, pamodi N bai pa militar, N ta tokaba na banda militar, nton. Bu ta bu ta sa ta anda ku viola, I remember, ya. Ya, nton senpri N ta tokaba viola, gosi infilismenti pa nha injury na mon N ka sta pudi toka mas, pur isu ten ki ta ser kapaz di reinventa bu kabesa, reinventa, rekonstruson di identidadi dipôs reinvenson. I nton, i sima N sa ta fla nton, i N ta sa ta N ta staba na banda militar N ta tokaba flauta transversal la, tinha nha gitara N ta tokaba nha gitara tanbe, i N ta kantaba, tudu kila. Nton na kel na kel anbienti la ki nos nu konxe propi, sa ntende? Yeah, yeah. Nton, yeah. Dipôs ben ten kel prusésu di di ben pa Mérka. Bu ben vive na Mérka, right? Ten muntus kuza antis, nu ka ta pode toka na tudu pontu, mas nu ta toka na kel ki mi el pi N konxe di bo más relevanti. Yeah. So, ben pa Mérka, mó ki foi adapta li i li na Mérka? Ami ta krita ma N ben di ma N ben pa Mérka prontu. Sa ntende? Prontu pamodi kuzê? Pamodi dja N binha ku 26 anu di idadi, nton N sabia, na nha menti N sabia kuzê ki N krê. N ben na nha pa primeru bês N ta lenbra foi fevereiru di 2003. Janeru, fevereiru, marsu. Na fevereiru, nau, marsu, na mes di marsu N pasaba 21 dia li pa N pasa féria, pa N pa N odja, pa N intende kuze ki. Ma mi kantu ki N txiga dentu des téra li, es pô-m na Pataketi primeru. Ami N ka konsola ku Pataketi, bu ta mora li, sen ofénsa. Ami kantu N odja, N fla, nau, N kre odja algun kuza ki Ale Providence, pa N pode fla, Ale Providence, ok, diskulpa-m. Nton, N fla sin, kre odja algun kuza pa N pode uau, pa N inda N ka uau. Sima Jorge Neto. Nton, N fla, i nha amigu ta staba la na Boston, fla, nau, nton N ta buska-u. Ben buska-m kantu N ba Boston, N fla, nau, gosi N ta uau. Amigu, kantu N inkanta, pamodi N gosta di modernidadi, pamodi el ta mostra kriatividadi umanu, el ta mostra, é beleza. La na Boston bu ta odja kel merka ku ta odja na rivista ku na filmi, ali bu ka ta odja. Nton, kuza ki kontise, Di la kantu N volta pa Kabu Verdi N ta lenbra mos avion kantu bai pa Batera pa riba praia sa era na tenpu seka na kel tenpu konsau kuzinha si rusinhu si N lenbra mi di txara matu ki N ben pamodi kuzé pamodi alvês kel será so ki ta ben ben na tenpu di seka ta kaba pa afeta nos país é klaru ki é nos realidadi mi i mesmu ku tudu kila nha país é di é di meu é nha Kabu Verdi bu sta intende i kantu N bai ki N odja N xinti un dor N fla dja N sta ma N ka ta konsola. Literalmenti, N tinha kela klaru na mi ma N ka ta konsolaba, ma dja N ben, ma ma N ben pa N torna volta nha kaminhu, ben otu bes. Nton, N bai di 3 mes, N ruma nha troxa, N ben. Kantu N ta kanba dentu di avion, mi primeru bes kantu N binha, lagua ka sai di odju. Foi interesanti. Kantu N xinta dentu di avion ki dirinkadu pa mi mo dos perna, lagua nen ka, e ka txora ki eu sa, like N sa ta ben txora. Trintxan di odju si, N fla, uau, nha izistensia dja sai ma N sa ta bai. Pa Kabu Verdi ku sa ta volta. Ka pa Kabu Verdi, sa ta volta pa Merka. N txiga Kabu Verdi, N txiga Kabu Verdi, N ka konsola, di 3 mes N volta pa Merka. Kantu N kamba na avion pa N volta pa Merka, pa mi N fika, kila era pa mi N fikaba. Nton N ka konsola, i nha, N txora, ma é un txora espontâneo, ka un kuza ki N fla si, like, like I'm about to cry, N sa ta ben txora. Lingua, lagua trintxan di odju. Nton Di la N sabia dentu di mi ma N ta binha pa mi N fikaba. Ma N ta binha ma N ka sabia kuze ki sa ta speraba mi. Enbora dja N sabe ma é kel-li ki N kre, Ma N ka sabia kuzê ki sa ta speraba mi. N ata ben pa un país diferenti, pa un país língua diferenti, kultura diferenti, tudu kuza diferenti, dimenson diferenti, kapasidadi di risponde e totalmenti diferenti. Nton, kantu ki N txiga li, N da nha kabésa un dizafiu. N ta moraba na Roxbury ku ku Dadau, ku se família. Nton, di 3 dia kantu N txiga Mérka, N sakedu la, N odja downtown la ta djobe-m. N rabida N fla si, bu sabe un kuza? É oji ki N sa ta bai downtown, mi sô. N panha, N foi pô na trópa nu ta inxinadu un kuza ki é panha pontu. So bu ta tra kordenadas, a medida ku ta ta bai, bu ta. N bai ti N txiga downtown, N andau tudu kes skola, N bai Berklee College of Music, N da roda so pa kes ária si, ki mi N sai li Berklee, kantu N sai li Berklee, komu dja N poba komu Oi, pé na txon. Pé na txon, un dia interu tardi. Mas komu Boston Medical Center éra nha referénsia i un di kes referénsia pa N bai pa kaza, kómu el ten dôs ladu, ô ku sta di ladu, pur izénplu, di Mass Ave, pur izénplu, ki é pértu di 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 Howtown, ka sta si bu konxe, vizon é un kuza, ô ku sta di kel otu ladu ki bu ta odja Tremont Street, pa li vizon é otu kuza, la dja kuza ka fika mutu sábi. Konbersu bira ka sai. Nton di la dja mi N txoma, i nha amigu bai ba panha-m, traze-m kel fidju di kel ómi, traze-m kaza. N faze-l dos bês más. Obijetivu é kuzê? Éra pa N traba medu, pamodi es fla ma ten, ten sabidu ma ten monti algen ki ka ta bai downtown pamodi kel medu ku ta ben ku el lógu na inísiu, medu di país grandi, medu di ka perde, medu di língua, medu di tudu kuza. Nton mi kel-la foi nha manera pa N dizafia tudu nha medu. I di kel dia Kel medu móre. Nton, kel-la ki foi nha manera. Nha primeru forma di adaptason foi kel-la, é vense medu. Abo konxe, abo konxe. So bu faze kel-la, dja gosi dja bu ratu merka. Tudu kou ta ben. Tudu braku ta kanba. Konta di, konta di bo tanbe. Kal ki foi bu medu ki tevi ki ta vense? Ami, nava, nus, ami, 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 ami roton, ami roton. So, uh, Então sta bom. Vanusa, bu papia, bu, bu, so, Merka é ka fásil. Te, kel tema di Merka li N gosta. Até pessoas dja pidi-m na, dja manda mensagens pa nu, pa N konvida un pessoa ki ben Merka, mo ki foi inísiu, adaptason, pa nu fala di kel, kel inísiu ma é ka fásil. Ten muitus pessoas na Kau Verdi ta pensa ma Merka é un país ma tudu algen ta ben ta make it, tudu algen ta fika, ta fai txeu dinheru ma ta vive all set. E ki verdadi é ka kila. Ten muitus algen li na Merka ki ta struggle, ki ta pasa difikuldadis txeu, ka ta tene dinheru pa paga konta, ka ta tene munti ki la ten, kel realidadi la ten li. Inísiu di li, mo inísiu di li é ka fásil, mi trabadja na fábrika, pé na txon, ba pé na txon, ba na bisikileta, N trabadja na Del Monte, nunka trabadja na Del Monte? Oh, N faze dos semana la, kel-la foi nha primeru stájiu na Merka. Ya, mi N faze, N faze la dos mês ô kuzê la, dipôs N faze un anu na fábrika di pexi. Dentu jelu, dentu kuza, tudu kili kila é inkrivel man, ó ki N ta pensa di undi ki N ben pa undi ki N txiga man, N dizenhal tudu N kori tras, ya. I nton é kila Vanusa, i Vanusa ten un pontu dilikadu, bo mé dja bu fla, bu flaba un ora la sin sin, pa ken ki tivi perda di memoria i pa dipôs pa ben rikonstrui, Ten un kuza ki kontise, un obi ma kontiseba. Bu kre fala di kel situason la, di kel kuza ki okore la? Éra kuze ki pasa? Bon, é un situason dilikadu, ma safadu, frida, si bu tene el ora ku senpri ku poi dedu dentu el ku faze si, el ta kre bleed otu bes. Nton, i na verdadi, intenson oji, xa-m fla si, Primeru, antis di N txiga kel pontu li, nu ta bai li un kuzinha más pa li. N atxa interesanti kel kuza ki bu fla sobri óra ku txiga Mérka, si dja-s pergunta-u sobri kel-la, é modi pa da un vizon más realista. Pamodi ami kel-li tudu é parti di nha stória i di un óra ô otu bu ta bai odja-l mésmu na kel livru, bu ta odja un partinhu i otu i ten volumi dipôs i sigundu edison, edison nau, release ki ta ba ten, na undi ki ta bai fala más en ditalis, Santi dipôs ten ki ta kumesa ku rekonstruson di bu identidadi dipôs i kuzê ki pasa e pa bu ba ta bai. Nton li sin sin na kel prósimu ta ba toka un bokadinhu di di vida li. Nton kuza ki ki N ta fla si é o siginti, logu óra ki bu ben, bo nos ta ben di Kau Verdi, tudu mundu ki ben di Kau Verdi ta ben ku i mar di iluzon. I kel ki N ta intende gósi más di ki nunka. Pamodi kuzê? Pamodi Mérka ku Kabu Verdi N ta intende ma ma li stilu di vida. sta igual. Bu sta intende? Pamodi nu ta bisti igual, nu sta ta papia ingles, bu sta intende? Go nu ta kumunika dretu, bu sta intende? Nu sta na un mundu globalizadu, kel-li ki é palavra, na un mundu globalizadu ki asesu di, nu ten bon asesu di internet, xa N fla na Kabu Verdi, grasas a Deus, konparadu ku otus talvês paízis di Áfrika. Nton tudu kel-la ta pô-nu na un na un na un patamar, un kuzinha más midjór en termus di asesu di informason, asesu di influénsia. Nton kuza ki ami N ta odja E alguns spiriénsias, alguns pesoas ki N ta observa, pesoas dja ta ben dja ku un menti bo bu sta li, ma na verdadi bu ka sta li, bu sta li sin sen, bu sta intende? Não, na, Pamodi? menos zero, bu ka sta la, bu sta inda menos. Bo, ki sta li sin sen maybe algen ki nanse li, ma ora ku ben la di Kau Verdi pa bu enprende lingua, na Merka normalmenti é ka so ingles, ingles ku spanhol, bo bu sta ben menos zero, bo sta ben mas baxu. Un dia N sta ta fla mos, oh ami N ben di nada, el fla bu ka ben di nada, bu ben di menos zero. Bu ben bu ben di negativu. Só kontinua só kortou. Ya, ma ya, interesanti kuza ku fla, ma só ki ami N ta arma divergi di bo un bokadinhu, pa menu jeru N ta fla, diskulpa-m, pa ta kria izola bo, no. Sta vontadi, Sa papia intende? trankilu. I mi N ta fla si, pamodi alvês logu ki bu ben bu ta xinti kela, bu ta xinti menu jeru, ma mi N ka ta kridita nen ma nu ta sta menu jeru, bu sabe pamodi kuzê? Pamodi Tudu konhesimentu ki bo ata ten na duranti bu vida, el e sta la ku bo, el ka perde, sinplismenti bu ka ten un veíkulu pa transmiti-l, ma ki é língua. Mas ora ki bu kumesa ta prende língua, bu ta intende ma tudu kel-la ma é un asset, ma é un ganhu ki bu tene, ma é kuzas ki bu tene na bagajen. Nton, é normal pa pesoas ten kel sentimentu la di ménus zéru, ma bu ka sta ménus zéru. Inda sen dukumentu, lenbra kel parti la. Sen dukumentu, tudu kel-la, tudu kel-la e kuza ki sa ta fla. Kel-li tanbe ten un prubléma ki sa ta ser, ki sa ta ser más rizolvidu gósi li pamodi e tinha otu kuza, asesu di informason é inpurtanti. N ka más informadu, N ka ben informadu, ma N ta dizejaba ki informason ki N ten oji, gósi li, N tinha na kel momentu ki N ben pamodi ta fasilitaba nha vida i di ki manera. Pamodi kuzé? Bo un bês bo bu ta binha bu ta bai liga liga para senpri si bu ka bai pur izénplu via di kazamentu ô si ka pitison mas oji Merka ta da un kuza ki senpri izisti ki sinplismenti Não, ken ki nunka sabe sabia ku informason. abaxu ku txikótxi ka fla ningen ka informa ka djuda e djuda so ken ke ke sta pertu ke pudi djuda i gósi dja fika abertu nu sabe ma senpri ma izistiba ke ITIN number Pamodi bo komu imigranti bu ta txiga li, bu intende, bu ka tene dukumentu, mas bu ta pode aplika pa un ITIN number, bu sa intende? I ku atraves di kila bu trabadja, bu diskonta bu tax, pamodi Merka you gotta pay your tax, bu sa intende? Nton é la sin sin ki Merka ta xatia ku bo, bo ka sa paga tax, bu ka ten ninhun benefisiu pa nha país, si bu si bu ten ainda krimi otus kuzas, pior ainda. Nton di sin sin, nton di sin sin, keli é un parti di informason pa nu sabe, nu ta ben Merka komu ilegal, nu ten un posibilidadi di trabadja y faze diskontu y faze inda otus investimentu ku kel IT Pode number kria business ke só ku tax IT number. ke ke kel IT number sa intende diskulpa N fla tax ma IT number nton li sin kel é un parti pa ajuda kenha ki sa ta ki sa ta ben y dipôs ten otu kuza ora ki bu ben ami kantu N ben dos kuza ki N faze logu na primeru no tres primeru é vense medu sigundu é E ba djobe trabadju pamodi bu ta meste trabadju, bu ten ki ta paga pa bu sta, bu ten ki ta paga pa bu vive, bu ten ki ta paga pa bu kume. Ka bu bende zimola pa nkamba dentu kaza di algen pa bu xinta pa bu stika pe, pa bu spera kafe, almosu, djanta, kau deta pa bu trabadja, pa bu sakia pa bu ba bu kaminhu. Pa munti txeu algen ta ben ten kel konportamentu la, bu ta sakia pa bu sta ku es sta ku bo, si kre pa feria tanbe e ta fika ku bo, e ka ta pensa ma bu ta paga renta, ma bu ta paga lus, ma bu ta paga agua, ma bu ta faze keli, ma pelu kontrariu e ta pack tudu. Ó na maridu bai ta si kaminhu, ô nton el ta fika la, óra ki kuza ka sta-l konfortável, el ta sai ta bai, bu sta intende? Má ki na verdadi ten un dispéza, kel-li é únika skuza, kel-li é dikas dja ki sta ta bai, é únika skuza pamodi i dipôs, primeru trabadju ki N fla N ranja, sigundu é kuzê más, é buska un aula di inglês pa N kanba déntu del, pamodi N intende, si bu krê intende kultura, ô nton si bu krê kaba ku un kultura, É la na lingua ki sta. Na lingua bu ta prende, si bu kre kaba ku kultura, bu kaba ku lingua, bu ta kaba ku kultura. Bu ntende? Nton é na lingua. Nton kel otu é kela ki mi N bai ki N faze. Nton mi N ta kridita ma komu imigranti ma foi successful pa un pa un bon períodu di ténpu pamodi kuzê? Pa na kel períodu di 10 anu N luta, N luta duru, N luta. Má sô ki falta-m un kuza sô, ki kel-li ki alvês N ta da txeu algen konsedju, óra ku bu bai ti té, para bu faze un un riflekson, bu faze un avaliason, bu riavalia pamodi óra na Mérka ku ta bai, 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 si bu ka ta kuidadu bu ta kai na pilotu otomátiku. Ó ku ta kai na pilotu automátiku signifika bu sta perde alguns kapasidadis ki é di nos di para di nu rifleti, di para di sai pa nu pudi bai un boati sabi, nu pasa sabi, bai un kau nu kume un kuza sabi. Nau é ki N ka faze kela, ma ten más kuzas ki N ta fazeba pa ritmu di vida ki ami N ta lebaba, pamodi nha natureza é si. Nha ritmu é sin, ekilíbriu. Nton el dise sin, nton kel-li tudu nu sta fala, ma es ta kaba pa kai dentu di nha livru ki sta ben sai. Pamodi kuzê? Na, alvês ten kuzas ki alvês bu pode ivita si alguns kuzas bu, si alguns disizon, alguns, mo ki N ta fla, prekauson bu toma dja ku antisidênsia. Pamodi, pur izénplu, bu ta odja un algen ta ta bai ta leba un sertu stilu di vida, ta fla, hum, bu ta faze más ô ménus un kálkulu, ta fla sin, hum. Pode leba la kela ten mutu probabilidadi di bai pa la, bu sta intende? Mas tanbe i baziadu na kela bu ta fla si, nau si ami tanbe N arma faze si, N ta bai pa un kaminhu totalmenti diferenti. Nton el dise sin, pamodi disizons é inpurtanti. Ya, Vanusa, N kre toka kel kusa li, N kre tra-l di riba nha kosta. Ami kantu ki mi nha Merka, N tinha 18 anu, dos mes N fai 19 anu. 19 anu bo inda bu ben di kaza nha mai ku nha pai bu ka ta sta bu ka sta formadu bu é ka un omi N ba pa kaza nha familia ma mi N staba la mi N ta xintiba mo kes era obrigadu a aseita mi pa monti tenpu tenpu mi N pensaba ma N sa fika ku es ma é funny pamo gosi ki N ten nha kaza dja N ta intendel kes tenpu N ka ta intendeba el kes tenpu N ta atxaba ma es ki era runhu kuze ki ten nhos ten un kuartu la nhos pode dexa-m fika la trankilu Ma ku ben ten bu família bu ta intende kel ki é seriedadi di kel kuza di tene algen dentu bu kaza. So, um, esa, nha tiu ta fika ta flaba mi di, e ta bota mi piada di ma N ten ki ta ranja lugar pa N bai, ma N ten ki ta kuartu pa li, kuartu pa la. N ta fika ku uma preson. Ami go ku kel idadinhu la, N sa ta ba sai pa N ba mora mi so. Mi ka se mo N ta faze. Mi sa mora pa dja kuartu, N ba mora na 19 anu di idadi, mi so. E foi un momentu mesmu difísil. E kuzas ku ta xinti pa dentu, ka simé, N ta xintiba medu di ba mora mi so. N ta fika la ta obiba tudu, spertu go, N ta obiba tudu kuza ke ta fla mi, ta bota mi piada, N ta intendeba tudu kuza ke sa kre fla-m. E kre pa N sai di la. Un kuza ki N faze ben, N djunta dinheru txeu, N djunta nhas troku pon, N odja ma kel data di pa N tra korpu ma ta txigaba. N djunta nha dinheru ku nha medu. Dipôs N ba pa kaza inda di otu, dipôs bai ti ki N podu pa rua di kel kau, dipôs N ba pa kaza di otu família, dipôs ka kel família ma mora na nha basement ku ami so. Ma un kuza ta foku ben na kel young age. Ma kuzê ki N ta kridita ma e faze-m tudu kes mal ki N pasa la faze-m un ómi mésmu fórti. Oji poku kuza ki ta bala-m, oji poku kuzas ki ta bala-m di N ta N ta deal ku problemas next level, munti problema ka ta afeta-m txeu. E foi un un inísiu difísil di mi tanbe, era pa N tinha un podcast so pa mi pa N konta tudu kes parti la. Ma vol. N ta lenbra di bo, mi N ta lenbra di bo na na Palmareju, pamodi bo é na ki anu ku ben propi? Nos ben kuazi djuntu, Vanusa. Sin, e anu kan. Na mi na 2013, otubru, otubru 20 di 2013. Otubru, nton signifika ben un mes dipôs di mi. Ami na kel ténpu nu ta nu ta odja, nu ta festa, eu ta lembra festa ki nu baba la na. Na Cesária, bu ta ka. Não, mesmo antes, antes de me marca, eu te lembro uma festa, eu te lembro Na Cabo Verde? Sim. Ya, ya. De noite, aquele outro dois meninos, nunca te, nunca te lembro seus nomes, aquele outro dois rapazinhos, um grupo de meninos de, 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 de zona, aquela área que não é festa. Me naquele tempo, me tojava, bom, ainda gostava menino, Menino, pamodi ya. kuzé, comportamento, amigo foi um cozinha madura, foi sempre Má cozinha madura, mais ya, ya, madura. ta lembra. Então, Bu ta sta pa li pa la, ma ka di mal, pa li pa la na pasa sabi, bu Pasa intende? sabi, ya. Era Pasa sabi. bibeba tudu kila. I dipôs bo tanbe, i mo ki N ta fla-u, i era sobri kuidadu di bu mai, di bu pai, bu sa ta intende? É normal bo pa bu txiga li 19 anu di idadi, bo ti gosi li bu tinha mai na kosta, gosi bu ta bo so, kualker algen ta xinti medu. Ah, i ó ku Kualker tene, algen ta ó ku xinti tene, bu ta tene poku idadi na bu menti, Minis, pa minis ki ten idadi di 19, 18, 20, 21, N ta fla, klaru, inda bu ka ten speriensia di vida, rispeta algen más grandi ki bo, inda bu ka sabe tudu, bu ka sabe basically nada. So, obi ku algen más grandi i ser humble pa bu prende más kuzas, absorve tudu ki algen ta fla-u, analiza, bu tra kel ki é dretu, bu dexa kel ki é mariadu pa la. Pamodi mi oji en dia dja si, nha tia N ta fla-l obrigadu pamodi bu aguenta-m 6 mes na bu kaza. Oji N ten família, N ten kaza, N sabe kal ki é, mó ki é dilikadu ten un pesoa dentu di bu spasu i bu intende? Privasidadi. Privasidadi. N ka. Não, é é verdade. Dipôs ta fla Merka ki ten família, Merka ki ten kel-li, kel-la. É un téra di stress. Poi un pesoa dentu bu kaza, un kuza mésmu di ka. N ka fla mai, N ka fla pai, irmon, ok. Má stranhu, bu intende? I primus, ka ta funsiona. Uh, voltando, nu kontinua na kel mesmu tema ki nu sta nel, ki é kel inísiu di txiga li na Merka. Dja bu ben ti ki gosta ta skrebe livru, e ta sa ta sounds like ma tudu sa ta anda dretu, right? Tudu sa ta anda dretu. Grasas a Bu, Deus. bu, bu fujindo di kel pontu, bu ka kre fala kel frida, bu ka kre fala del. N kaba pa fala ku el di fala del di manera más i su i mo ki ta fla sutil i tanbe ka mutu i toka di dedu retu na frida. N lenbra N ba ta fala sobri más o ménus stilu di vida, mo ku ta vive, ki bu ta bai ti teu ta kai na pilotu automátiku, dipôs é bu para bu rifliti kuma bu ta kaba pa influensia disizons ki bu ta toma. Nton N kaba pa fala-l di un manera más i i kuza kuza ki ami kuza ki pasa ku mi ki tudu maioria di pesoas dja sabe, si N sabe ma sta pertu di morti, si N sta xintadu li si N sinta pabia ku bo é un milagri i N ta kridita ma ten un propózitu pa kel-li, pamodi ta oia pa nha vós ma N ten korajen di fala, nton N ta kridita ma kel-li tudu é un propózitu, sa intende? Pamodi alvês kuzas mariadu ta kontise ku bo, bu ta sukunbi ti bu ta dizaparese, nton ma inda N sta li ku nha forsinha ta luta, bu intende? Kon sorizu ou sen sorizu ta luta pamodi senpri N ta fla si, ka bu skese ma na dia más sukuru di bu vida bu pode skrebe stórias más bunitu. I tanbe ten kel otu, Dizertus di vida ka é lugar di morada. Kel é un trexu di nha puema, Dizertus di vida ka é lugar di morada. Pur dizertu ta ben pa nos tudu, bu sta intende? Nos tudu ka ten fidju parida nes mundu li ki dizertus di vida ka ta ben pa el. Agora go bu ta disidi go si bu ta fika la pa bu more o nton si bu ta pasa te ki pamodi dizertu el é lugar di pasajen mo si bu ka si bu ka pasa sima bu ta flanu gosi li bu ka ta ten lison pa bu fla o gosi N ta odja dja N intende kuze modi N ta pode agradese mi tanbe dja N intende i N sabe ma pa N sta li N xintadu ma tive pesoas ki stevi na nha vida desdi primeru dia kantu N kai riba di kama di ospital entri vida ku morti tevi pesoas di pertu di lonji pesoas na tudu kantu di mundu ki poi juelhu na txon ora fla Deus nhu poi mo nhu kuida nhu kuida nhu da forsa i N labanta N sta li sin talves oji sta la es fla si kila é resposta bu sta intende teve pessoas ki abdika di ses trabadju di ses vida pa sta djuntu ku mi bu intende pa djuda-m mesmu na mumentu ki es ka intende es ka sabe kuze ki sta pasaba ku mi es ka sabe nen dil ku kuze ki es tene dentu di mo mas es abdika es fla si nau xa fika li bu intende like xa fika li ku el Es fika ku mi, ami N kre fla kes pesoa li ma nada ki es faze ma ka fika en von. Kila ki N fla ma ka fika en von, pa pelu faktu di N sta xintadu li sinsen, pelu faktu di kel livru la dja sta la sinsen, é pamodi algen poi mô, sa intende? I interesanti pô na kontestu ki kel livru li sai é modi? N staba na kel prosesu di recovery, terapia, kel-li, kel-li, kel otu, nson sa ta analiza nha kabesa ku kal ki é rikursus ki mi N ten ki pa djuda-m, nu ta fla es ta fla coping skill, ki ami N ten pa djuda-m sai di kel-li, pamodi nha maior coping skill é music, nton ami N ka sa ta konsigi kanta pamodi dipôs di N poi trach na, es pô-m trach na piskós ku breathing tube, kuzê ki kontise? Nha vocal cord distrui tudu, nton N ka sa ta papiaba, N ben prende papia otu bes, nton garganta tudu ben rikupera otu bes, bu sta intende? Ki N ta alvês N ta fla un palavra N sta kansadu sima ki un ki un elifanti ki N ten riba kabesa pa N tra un palavra di boka, nton alguns palavra di boka, nton i I nton múzika, viola ki é nha maior kuza di tra nha stress, nha maior, bu sa intende? N ka ta podia tokaba, N fla kuzê N ta faze? Mi N fla si, N ka ta pode nen pensa na perdas, bu ka ten momentu ka ten ki ta pensa na perdas, bu ta fla si, é kuzê ki fika-m, ki N fika ku el, bu intende? Ki N pode uza, pamodi es fla óra ki, na mésmu na terapia es ta da-u, óra ki bu tene un kopu xeiu Un kopu interu, diskulpa-m, e ku metadi di di agua na el. Bo ku djobe pa kopu bu ta fla si, Hum, es sta metadi xeiu o metadi vaziu? Nton é bu perspetiva ki ta mostra na undi ki bo bu sta. O bu ta odja-l metadi xeiu o bu ta odja-l metadi vaziu. Ami N ta prifiri odja-l metadi xeiu di ki odja-l metadi vaziu. Pa metadi vaziu, bu ta fla si, Hum, kel-la é más ki N tene pa bai. N ta odja-l metadi xeiu, N ta fla si, Nau, dja nha akonplixmentu, é undi N sta, bu sta intende? Nton, i ami rikursus ki ami fikaba ku el, é skrebe. I N kaba pa diskubri ma kel-la éra un, N ta skreveba si, so pa un kuza na kabesa pa N skrebe, ma dja kel skrebe vira un kuza más intensional, pamodi dja N sabia ma éra un skapi. Mi éra un kuza di terapia, é terapêutiku, xa-m fla si. Nton, kel dia N staba dentu di kuartu sakedu si, N djobe kel bólsa la, kel bólsa ta djobe-m. N djobe-l, ta djobe-m, N fla, ah, bólsa, N ka sabe kuzê ki sta dentru ma nen N ka djobe-l, mi so dja N djobe kel bólsa i kuza. Astanta kel otu dia, N fla, you know something, xa-m panha kel bólsa li, N odja kuzê ki sta dentu del. Kantu N panha kel bólsa ki N abri, ki N odja kuzê ki sta dentu del, éra koletáneas di poezia ki N ten skrevidu desdi 2014 ki staba dentu del. N ratxa tudu kes folhas ki N atxa ma interesanti, N guarda kes kadernu, N folha-s tudu. Nton, N fla, nha genti. Bu txiga di perde memória? Ya, pur isu ka ta fla sin, es stória mo ki rekonstruson di nha identidadi ben. Nton, kantu N panha kes papel, N lé, N fla, kel-li é mi ki skrebe? N fla, mi? N fla, sériu, mi ki skrebe. Nton, di la, aha. Un kuriosidadi di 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 meu, bu perde memória pa un xis ténpu, dipôs bu ben lenbra di tudu kuza poku poku. N ba ta rilenbra, ya, paulatinamenti, poku. Paulatinamenti, ah. Ma na kes primeru bu ka ta lenbra nada, bu ta oia rostu di algen bu ka sabe ken ki sta la? Nau, asi, i ten momentu ki ki N ka bu ta odja algen, nha grasas a Deus ki N ta fla, nha perda ka foi un perda 100 pur sentu, foi un perda di, xa N fla di 95 pur sentu a 98 pur sentu, kel 2 pur sentu Djuntadu ku ajudas i ku forsa di vontadi, sima N ta fla, N kaba pa rekupera. Xa N fla, gosi bu ta odja bu ta fla-m kuzê ki N rekupera, bu sta intende? Ya, nau, N sta odja-u normal. N ta lenbra. Nada ka tene nun, gosi li bu sta normal. N ta lenbra kantu N sai di ospital, 3 mes dipôs N tive ki ta bai pa pa nha neurosurgeon. Nton, e fla-m si, what? El fla si, Abo bu bai mi N ka ta spera nen bo ta papiaba si. El fla, Mi N ka ten nen speransa ma bo ta papiaba asi. El fla si, What? Kantu el fla, N fla si, Ih, mi kre-m progridi asériu. Ami N pasa pa txeu difikuldadi, sobritudu dipôs ki N sabe ma N pode papia, pamodi N ka staba ta papiaba, mas N tinha ánsia di papia pamodi nha Strutura vokal ka ta permitiba mi papiaba, pamodi staba tudu distruídu suma dja N fla-u. Nton, i nhas muvimentu tanbe, N ta papiaba, kumunikaba, i ka papia, kumunikaba so ku pet. N ta faze si ku pe i es ta odja mi asin, óki N faze si es sabe ma é nau. Ô nton, N odju asi pa mostra un kuza, pa N mostra ku odju pa es mostra un kuza di letra, pa N fla ya, ya, ti ki forma, pur izénplu, un palavra ô un un frazi. Nton asi ki N ba ta bai dipôs di la, N ba ta rekupera nha fala. N ba ta rekupera nha fala pamodi N ka perde abilidadi mental di pâpia, mas fíziku, kel párti strutural, N ka ta konsigia papiaba. Agora go, sô ki nha párti kognitivu tanbê fika afetadu pamodi é justamenti párti di fala ku motor ki fika más motivadu, afetadu di kel di xoki ki N pasa pa el. Nton, kuzê ki kontise? Nha nha prosesu, pur izénplu, kognitivu, di prosesa entendimentu, di prosesa i fala, ba éra txeu divagar, alvês ta tomaba mi ténpu pa ke mi ben intende, pa ke N pode fla. Ô nton, N ben ben kumesa mi ta lenbra kuzas más txeu, ami na ki ténpu tava ta tenta lenbra, N tinha ta skese, ta skese txeu kuzas, un poku, xa-m fla-u, falta di awareness. Pur izénplu, mi N pode sta li sin sin gosta di, pur izénplu, ku pamodi tudu é parti é na menti. Tudu é na Nton, menti, ya. i N pode tene, pur izénplu, un ropa li sin sin, N pode nen ka sabe, pur izénplu, N pode ka sabe si dretu, ma nen ka sabe si N ka sabe pamodi nha menti ka sa ta prosesa kela, ka sa ta odja kela, bu intende? Ya. Nton, kel vez sima N ta fla pesoas pertu di bo, é duru pa es intende pamodi bo, bu ora ki, pur izénplu, bu ta odja-m, bu ta odja-m di perspetiva di modi ki bu ki bo bu sta, bu intende? Nton, ami di kel otu ladu li, bo ka sa ta odja modi ki sta. Nton, é tudu dos, ami tanbe óki N ta odja, N ta odja di nha pontu, bu sa intende? Nton, ki ali ki alvês é un kuzinha, é un é un asuntu, un kuzinha konpleksu talvês di papia di si, talvês prósimu vês bu tene un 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 neuro neurologist li xintadu, un pisikólogu talvês ta konplimentaba es konversu li, un kuzinha midjór pamodi é mi ki sta ta papia, N ka ta papia di nha pontu di vista, di spiriénsia pesoal, bu sta ntende? Até ki un konversa un kuzinha duru, nton na kel prosesu di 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 mi ta luta ku nha kabesa pa N sta pa N labanta, luta ku mi pa N lenbra, luta ku mi pa N sta na nha soundness, luta ku mi pa tudu kila ki ben sai kel rekonstruson di nha identidadi kantu N da ku kel bolsa ki N pega-l dentu di mô. Ke mi N kumesa ta lé Un kuze ki sta izénplu, la. ke, kel bólsa éra di bo, má bo ta odjaba el bu ka sa lenbra ma éra di bo, ma É, éra kel di, bólsa éra di meu, ma kel éra livru ki sta la déntu. Não, era, é ka era nen un livru, era alguns folhas Folha ki la. Ki bo ki skrebe? Ki mi ki skrebe. So kel bolsa ki nu viajaba txeu, pa mi N disidi muda, muda pa Kabu Verdi, N bai fika na Kabu Verdi pa 4 mes i tal, N ben pa Merka, ka ki kantu N ben grávida di nha fidju. Nton, ami kel bolsa dja N baba ku el Kabu Verdi, ma kantu N fla kes kadernu pamodi era karga dimas pa N ba ku el. Nton, N tra so kel folha ki N atxa ma interesanti N guarda. Nton, mi N ba ku el Kabu Verdi, dja N bai dja N ben ku el, dja pasa kantu tenpu, dja pasa un anu inda kel kel livru, kel kuza sta djuntu ku mi, undi N bai N ba ku el djuntu ku mi. Kel dia kantu N abri-l N fla sin, N ka ta kridita kel la, N fla mi ki skrebe kel-li. Nton, N kumesa ta type them down, N kumesa faze kel-la. Nton, dipôs di la, es é parti di kel nha primeru livru Di kel primeru livru la. Yes. Vanusa, un kuriozidadi di nha parti, dipôs di tudu kel situason ki bu pasa, modi ki oji en dia mo ku ta prosesa kuzas? Ok, nha pergunta sa ta ben asi, pamodi txeu bes nu ta ten tudu, ma simé nu ta riklama? Nu ka ta ten tudu, nu ta ten un un vida dretu, mas simé nu ta riklama. Oji en dia kila transformou na forma ki bu ta leba vida oji en dia? I dexa-m fla un kuza, un pessoa ki pasa pa brain injury, pasa pa dipreson, kel ki seja na vida, nunka más bu ka un pessoa igual. Até porque mesmu si bu ka pasa pa ninhun di kila, kada dia bu é un novu pessoa. Si bu para para na kel perspetiva li, pamodi repara un kuza, bo gosi di bo, kel omi di 19 anu ki bo era, kel rapazinhu di 19 anu ki bo era, bo é kel pessoa, é ka mesmu ki sta li sin xintadu. Ma kel transformason bo bu ka odja-l asi logu, pamodi studia, pur izemplu, kel-li manhan pa manxe logu amarelu, bu ka é un kuza ki ta kontise tudu dia, tudu minutu, tudu sigundu, tudu milésimu, so ki bu intende? É akumulativu, so ki nos nu ka ta konsigi odja kel-la ki é, i ka inporta na undi bu sta na bu vida, bu nunka bu ka igual, ô bu ta progredi ô bu sa ta regredi, bu sta intende? Ô un kuza ô otu sa ta kontise ku bo. Nton li sin ki ki ami N ta fla, mi N ka é igual tantu ki ami N ta fla e ma si konvive ku dipreson, luta pa bu overcome dipreson tudu dia é un arti. Pamodi tudu dia bu ten ki ta labanta bu po atua na palku di vida. Nton pa bo po atua na palku di vida bu ten ki ten un lugar pa bu tra bu forsa, bu ten ki ten un lugar pa bu Oh my God, I'm getting emotional. Yeah. Bu ten ki ten un lugar pa bu, pa bu, pa bu kontinua ta bai, un razão, más di ki un, alvês é más di ki un razão, sa intende? Pa bu kontinua ta puxa ta bai, bu intende? Nton é kila ki N ten pa fla. Vanusa, sénpri ki N obi depreson ka simé, algen ta fla el é un duénsa, right? É un duénsa, klaru. So, ma Mo pa nu sta na mo ki N ta sabe ma mi N sta depressed, ma mi N sta ku ma dja bikam un duensa ma mo e. Bon, e ta dipende pamo pur a tempus N sa ta obiba un un pesoa ta flaba un un seminariu un tipo po e ka podcast ma es un seminariu ten undi ki es fla si nu ta atxa Ma ma kel palavra depreson la ma meste ser dismistifikadu pamodi kuzê? Ô nton pa mo ki N ta fla-u katigorizadu diferenti nível di dipreson sima su ta fla pa bu sabe i mas na sintidu ki pesoas masa ta intende pamodi alvês ta fla si tristi fla N sta diprimidu oji ô kel-li kel-li kel otu bu sta intende? Ô nton Algen ta ben ta fla, no, N sa ta xinti si, N sa ta xinti si. Nau, bu tene briu, bu sta ku briu, bu ntende? Nton, N ta kridita ma é un trabadju ki meste faze di di dismistifikason di tudu kes di kel konseitu la i pa pesoas ten un entendimentu más klaru kuzê ki é dipreson, bu sta ntende? Ten diferentis nível di Mi N ta dipreson. kridita ma ten diferenti nível, sin. N ta kridita sin, pamodi bu ten Bu pode xinti tristi, bu se xinti tristi. Kel-la é ka depreson. É ka depreson pamodi. Maybe é falta di atenson. Anos komu ser umanu, nos nu ka é perfeitu, nu ka é perfeitu i nu tudu dia nu ka é igual, tudu dia nu ka ta ser igual. Bu sa ntende? Óki bu tene ku xinti fomi, bu korpu modi? Bu korpu ta reaji di un manera. Ora ki bu dadu korti, bu korpu ta aji di otu manera, bu sentimentu sta ta muda, ô bu ta odja un kuza ta kontise, tudu kila ta ta muda. Nton nu ka igual. Nton nu meste sabe nomi di kada emoson talvês dentu di nos, pa nu identifika-l, pa nu pô-l na lugar sértu i pode pa si konxe-s. Dipôs ora ki es ta toma un karaterístika, un kuzinha más diferenti, ta fla si, nau, kuzê ki sta ta pasa? N sta tristi, ma gósi dja N ka krê kume más. É ka sô ka krê kume más, gósi N krê fika déntu kaza. É ka sô ka fika déntu kaza, N kre kaba dentu nha kuartu pa N loka, ka so kaba dentu nha kuartu, N kre po tudu kau sukuru pa N fika la pa N ka sai tomara ki N more propi, bu sta intende? Nton dja kela sa ta sa ta toma nivel diferenti, kada kusa ta sa ta ba ta. Bu intende? I é tanbe ora ki tudu kila, pur izemplu, ten pesoas ki ta pasa pa kila, bu intende? Minha kazu, pur izemplu, N sa ta fla, N ka pasa pa situason di poi dentu kau sukuru, kili ki otu pamodi ami N gosta senpri di klareza, N gosta di lus, undi ten lus la ki N ta bai, N ka gosta di sukuru, pur izemplu, mas kada algen depreson ta manifesta di ses manera, ma kila é un kuza ki é vizível, txeu algen ta pasa pa el, é ka pusível, kila é un ta fla un sinal vizível ku ta odja ta fla si no, kila sa ta bai pa otu nível, pa pur izemplu bo ki é un pesoa like na sensu kumun, xa fla, ki sa ki sa avalia pesoa so ku sensu kumun, nunka ki un algen pur izemplu ben fla-u si, N sa ta xinti, N tene gana faze kel-li, mágua nha kabesa ô mágua otu pesoa, kel-li kel otu, ka bu toma-l komu light, bu sta intende? Sima ki é ka nada pa fla, bu tene bu tene kel-li kel-li kel otu, bu sta intende? Nau! Toma atenson pamodi si ora ki tene koraji ki e txiga ki dja fla alvês nen ka pamodi koraji alvês é dizisperu ki e txiga ki abri boka ki dja fla si realmenti toma-l sériu. Toma-l sériu. Toma-l sériu. N ta atxa kulturalmenti I'm sorry I don't wanna alvês Alvês N ta fala mi ku nha terapista, N fla si, nu txiga un agreement. Logu Quase ta pon txora. Ka bu txora. Ok. Nos ki sa parse propi. Yeah, e N sa ta fla bo, alvês N ta faze txeu, N ta faze vídeos di motivason, right? Ta faze nhas motivason. Kuzê ki ta leba-m a faze kes vídeo la, N ta pasa situason ami. Algun kuza ta kontise na vida, ka simé? N ta ba papia di kel tema la na vídeo. N ka sa ta faze-l pamodi N kre faze-l pa N sa, nau, algun kuza. Si N bai ki N papia di amigu da-u kosta, si N papia di kel-la, pode ten serteza amigu da-m kosta. Si N bai si N papia di algun, senpri algun kuza kontise, N ba grava kel vídiu. E kel-la ki e ta djuda txeu pesoas, e ta djuda kes tipu di konversa li, e ta djuda txeu otus pesoas ta relate ku el pamodi pesoas ta kre da pa tough, ta kre da ma es é forti, nton es ka ta kre mostra kes ladu li. Klaru ki Melly P dja N ten, dja N xinti depressed, dja N xinti maguadu, dja N xinti people ta turn their back on you, tudu kila. N ta atxa ma midjor remedi ki ki mi N ta uza pa konbati kila ku nha kabesa é é foka más txeu na na menti, manti nha menti busy, na faze trabadjus, N ta pega N ta faze, N ta labanta N ta ba fai nhas trabadju ki N ten ki ta faze. So pa N tenta fuji, skese di kila pa pa pasa, pa da tempu pa pasa. E modi ki sa xinti gosi? Sta prontu pa más un konversa? É interesanti ki bu fla e bu ta bu ta foka na trabadju pa da tempu kila pa pasa, ma ta dipindi pamodi alvês txeu pesoas ta uza sta bizi komu un manera di skapa E di komu bu sta ntende? Skapa en ves di nfrenta. Ken ka ka ta kridita e ka nen ka ta nen kridita ma é bu kazu, ma mi konxe pesoa Pode até ser literalmenti ki nha kazu, N ka sai. Ya, pode até ser. Nton, ki literalmenti ta trabadja, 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 kel-la ki é se orgulhu, ki se tudu kuza, trabadja, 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 ma na verdadi el tene un kau pa el toma konta del i kel-la i é un manera ki el ten di disvia se atenson di kel-la i interesanti ki ta fika kada bes más gordu. Kuantu más gordu se más difísil di bu dil ku el. Nton é kela ki alvês nu ten. N ka ta fala txeu vês metafórika mi i pamodi ta ta si ki talvês si ki N ta spresa midjór. Sa ntende? Nton i nton na verdadi alvês nu ten ki ta infrenta situasons di vida i agora modi ki bu ta infrenta-l? Bu ta infrenta-l ô ku sentimentu di pena, ta fla why God, why me, why, senti ta ta txora, N ta atxa ma kel why li ta fika más bunitu bu ta whining around, bu sa intende? Nton why me, why me, ou seja, pamodi ki ka ten ki ser ku bo ki ten ki ser ku otu algen, si nos tudu nu sta baxu di mesmu séu, di mesmu téra, otus ta pasa pa kuza más pior ki bo, nton na verdadi é pa talvês sta nun puzison más di intende di otimismu e ka fásil N ka sta fla ma tudu óra é si pamodi bu ta pergunta-m si é si pamodi ku txiga undi ki bu txiga nton bu sta intende mas N ta fla si N sta li N sta li na undi N sta xintadu pamodi si enkuantu fla enkuantu N ta odja dentu di mi N ta odja un pinginhu só di sanidadi N ta odja un pinginhu di intendimentu un pinginhu ma mi N sta mantene intendimentu di kuzas N ta luta Pa ki mi N sta dretu, pa N fika dretu, N ta luta. Pamodi nos tudu nu ten un kuza pa nu deal ku el na vida. Nos tudu. Nton, kóre di el é piór kuza ki nu pode É piór kuza ki ten. I óra ki kes kuzas la, sima ki bo bu faze, kes kuzas negativu la, óra ki da-u, bu bu ten ki ta djobe sénpri ten un kuza ki bu pode tra del. Bu papia-l ali, ki bu ladu bon del ku pode tra senpri ten pa más kuzas mariadu sa ta kontise ku bo i bu kaba pa ben skrebe bu livru sta bon si ntende. Kaba ben ser un livru. Ô trabadja na promove-l pa txiga na más pesoas pusível. Sin, i até porque sima N ta fla-u, ten un kuza ki N ta atxa mi un poku, N skodje pur izénplu Kabu Verdi pa primeru N faze kel livru li na língua kabuverdianu, ki é nos kriolu, i N skodje bai pa Kabu Verdi primeru pa mi ba faze lansamentu di kel livru li pamodi kuzê? Pamodi N ta atxa ma nos kultura merese, nos lingua merese, mas más di ki kela tanbe ma nos povu merese. Pamodi ami kantu N ta kria N ka mutu papia klaru di nhas sentimentus di nhas kuzas ku nha familia, bu ntende? Nton nu ten txeu tabu na nos na nos sosiedadi. N ta kridita ma gosi Kabu Verdi si na kel aspektu da sta un kuzinha midjor, ma ten txeu temas dja ki sa ta papiadu dja más klaru. Nton i N ta kridita ma ta bai na mesmu ma ta kontinua ta bai na mesmu ritmu i i mas progresivu ka un ritmu konstanti progresivu nton N ta kridita ma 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 mudjeris ta ten korajen pur izenplu di si un se rape pur izenplu kontise ku es asaltu seksual kuzas di tenpu di di natureza kontise ku es ma es ta ten korajen di ben pa es fla si kel-li kontise ku mi Envês di es panhadu pa es bazadu di pó pamodi es ta suja nómi di família ô nton pamodi vergónha, un kuza sosial, un kuza otu, ma el é kapás di ben pa el fla si, Kel-li pasa ku mi, N ka sta xinti dretu, bo nhos djuda-m, ntende? Ô nton obi-m, da-m obidu, ntende? Leba-m un lugar ki N pode, ki algen pode djuda-m, ki pode trata-m, djuda-m ultrapasa kel trauma li, pur izénplu. Nton, ma inda ma la tanbe ma ten spasu, N ta kridita ma nos téra ma dja imadurese na pontu di ka dexa, pur izénplu, ô intende ma mudjer ma óra ki ta ten fidju ô ki sta grávida ma é momentu más sensível. di se vida komu mudjer i ma es sta vulnerável di tudu manera, vulnerável a depreson, vulnerável a kualker kuza, ma nos omi la ma dja ten dja un maturidadi dja ki ki bu ta fla nau N ka ta larga mudjer ora ki el sta grávida. Ô N ka ta panha-l pa N fika ta baza-l di kornu óras ki el sta grávida, bu ntende? Pamodi si ta panha-l bu sa ta kaba ku el, bu ntende? Má dexa-m fika djuntu ku el, el sta fastenta sin, sin el fastenta, pamodi el nen el ka sta ntende kuzê ki sta pasa ku se korpu. Nen kel mudjer. Nen kel mudjer ka sta ntende, nen kel mudjer ka sta ntende kuzê ki sta, ken é kel, bu ntende? Na kel momentu, bu sta ntende? Pamodi un pesoa ku un korpu totalmenti stranhu dentu del, ki se korpu tanbe sta tenta da resposta pa se. Kusa ki sa ta pasa li, algun kusa sta li, tantu ki i si ka si kel bebé pur izénplu ki sta dentu di bo si ka ten un proteson, bu sabe kuze ki organismu ta faze ku el? Ta panha-l ta ataka-l pamodi mi é un korpu stranhu, mi é un invazor ki sta la, bu intende? Nton li sta sin ki N ta fla ma N ta kridita ma dja nu sta más i avansadus, N ka sa si avansu talvez palavra ka N ka kre fla ma nu ka sta avansadu, ma dja ma nu ta pode papia kes asuntu li, ma dja ma nu ta ten kuzinha más di sensibilidadi, bu ntende? Ma i kila ki ami N ta kridita, nton li sinsin i ku es livru li sinsin sima N ta flau keli é mensajen ki N kre leba la. N kre leba mensajen tanbe ma nu ten mudjeris lutadora na nos tera, bu ntende? Ma gosi tanbe ma é tenpu ki nu kre tanbe omis lutadoris na nos ladu. N kre kela pamodi ten un puema ki ta fala sobri biografia di mudjer kabuverdiana. Nton, e ta mostra tudu, pur izenplu, un bokadinhu di mudjeris ki ami N odja kantu N ta kria. Nton N kre leba kel stória pa kes la pa fika konsagradu la. Nha tia avó konta-m stória di kuze ki nha bizavó faze. Nton es sta la, N kre leba kel-li. Nton Kabu Verdi pamodi stórias ki sta la, e ta ritrata stória di nha téra. N ka kre so pa nha téra konxe, má N kre pa otu lugaris konxe. Má N ta kridita pur isu ki N kre pa nha lansamentu ser na Kabu Verdi, pa es ser stória di la, pa es ser tanbe pamodi es sta na kel língua, é un kontributu pa nos língua, é un kontributu pa nos kultura i tanbe N ka kre fuji nada más I parse ma sta más un kuza ki N flaba Nton pa kes razon li ki ki N sa ta leba es livru li pa Kabu Verdi pa traze awareness i ke kel palavra en relason a saúdi mental di pesoas pamodi tabus ki ten ki nu meste papia más klaru ka nu sukundi nos algen na kaza pamodi tene prubléma pamodi nu sta pô-l más prubléma pelu kontráriu nu tra-l nu bai trata-l nu bai djuda-l bu intende nton é kes kel-li ki é kuzas ki ami N kre bai ku el nton. di nuvenbru li N ta bai ten nha primeru lansamentu. Era pa serba primeru na Somada, mas infilismenti ten un situason na ki sa ta pasa gosi li ke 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 N tive ki ta muda pamodi 23 pur izemplu ki era na Sidadi Velha ka ta da, te ta ba ser na Sidadi Velha muda pa dia 8, nton e kaba pa pa ser primeru ki Somada, ma mi nha primeru palku di korason era pa serba na Somada. Nton ya LP. Ya ya Vanusa, bons so fala na bons assuntos. Munti di nos nu ta pasa pa kuzas na infância ki nu ka ta pol fora, right? E ta atinjinu nos vida interu, ta fika ku el dentu nos, sukundidu. Na Kau Verdi kela ta kontise txeu, right? Prinsipalmenti na Kau Verdi, N ta kridita. Bon, ami N sa ta papia di épukas ki mi N kria, épuka ki mi N kria i ainda i mo ki N ta fla rilutânsias ki ten, ki nu ten na nos kumunidadi, pur izénplu, li ki bu ta oia ke rasus ki no nu ki ke pamodi kabuverdianu na diáspura oji é konsideradu komu eleventh island, bu sa intende? Désima primeira ilha, ki N ta fla ma é ka sô Mérka, mas ma é diáspura interu, ma é Purtugal, mi é Fransa, mi é Kuba, pamodi diáspora é tudu imigrantis fora, é tudu ki sta fora di téra. Nton, li sin ki ami N ta fla ma dja é un prubléma ki sta ta kontise déntu di nos komunidadi na tudu lugar. I N kaba go pa nota go ma kes temas li, enbóra na otus país, pur izénplu modi Amérika, dja ta papiadu más klaru, mas ma ten inda un sértu timidez, suma ki N ta fla, sosial di fala sobri di pesoas individualmenti ô família ben fala sobri kes kuzas li. Mas nu ta ta faladu di dia más klaru, ta tomadu más sériu, ten más i tanbe ta dipende kuzinha tanbe di kor, di rasa infilismenti. I sen kre di fla branku ku pretu mas bu ta intende modi ki alves pamodi i ki ten aver ku manera ki nu ta persebe koizas. Nton algun otu moda branku si ta toma dja komu un kuza más normal na sintidu ok Let me go treat you, le, xa lebau, bu ba toma therapy, tudu kel, bu sa intende pamodi es ta akredita na kel, nton nu ten talvez akredita ma terapia ta djuda, pamodi ripara un kuza tanbe Kabu Verdi ten mekanismus ki N ta fla ma alvez nu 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 podi nu podi toma pur izemplu vantajen del. Nu ten, pur izénplu, nos múzika, txeu algen ta toma kel mekanismu di integrason sosial, bu intende? Nu ten bon mekanismu di integrason sosial, oji N sabe ma sosiedadi sta más konplikadu, sta más divididu, más individualista, N pode odja kel-li, pur izénplu, na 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 nos livru di Krisálida, ki li resentimenti el lansa, ki é Baskudja Identidadi, na undi ki el ta fala modi ki, el ta da un ideia modi ki nos nu sta, bu sta intende? Gosi é más bazofaria, gosi é más kóre tras di kuzas superfisial, é más mostra di ki kontiúdu konsistênsia. Nton, di sin dja el ta arma, bu sta intende, konplika kuzas un bokadinhu. Nton, di sin ki dja e. Ya, nu meste más pesoas tanbê pa sai pa fala, sima ki bo i bu fala li na na black and white, muitus pontus nice di pa ka xinti medu di you know poi pa fora di tudu kuza ki es pasa. Ten violénsia duméstika, ten mudjeris ki ta pasa mal dentu kaza, maridu ta da na ku, ta fika ketu, kel-li ta kontise txeu na Kau Verdi. Un monti di nos nu konxe vizinhus ta dadu na ku, ma pai ta da maridu ta da mudjer na ku, sima ki é un kuza normal dentu Kau Verdi. N ta lenbra kila, N ta, dja N odja-l ta pasa da mudjer na ku na rua propi, na na rua. É konplikadu, é un kiston, ya, i pa nu sai di kel superfisialidadi pa nu kumesa ta aborda kuzas más Sénpri N odja na, bu ta odja sénpri kantu ki N kumesa ku kel ideia di podcast, nha nha vizon é pa pa N poi pesoas li pa nu fala kuza klaru, mi N ta N ta fala tudu normal, tudu temas normal. Bu ta repara ma na komunidadi kriolu ten temas ki pesoas ka ta kre toka nel, é pa dexa ketu, é pa, nau, kela bu ka pode fla, bu ka pode papia di kela, a nau ser ke na live pa algen manda boka, ta mandadu, ta kobadu, tudu manera, ma kes kuzas sensível li di nu ka ta papia nel na na un podcast pa nu papia kel tema la. Vanusa, ten algun tema más ki asuntu ki bu kre pa nu aborda li? N atxa ma foi bon konversa ti dja nu faze bon tenpu di podcast i portas abertu pa bu otu bes. Bu kre ben dexa-m sabe, nu ta faze más kuzas kontise. Ya, obrigadu. Dexa-m sabe. Não, é um prazer sta li. Bu dexa-m bai pa kaza ku txeu emoson pamodi alvês óki N sta ta papia asin N ka ta nen lenbra ma N tene pesoas la ta odja-m pamodi ta fika un kuza é mutu pesoal, é mutu intimista. Nha foku é más asin sima N ta. Mi tanbe óki N sta na podcast foku ta ser li nen ka ta lenbra ma N sta na Nen live. ka ta lenbra, literalmenti N ka sta nen pensa kel bes sta kuidadu bu ta ma bu ka ta kuidadu bu ta bu ta salta puleru. Ai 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 ma obrigadu pa bu sta li ku nos sima N fla-u portas abertu i ken ki sta odja-nu na live nhos fika fixi minis. Oh my God, 1200 algen odja live interu, kliki na live. So, uh, família, nhos fika, N tene munti komentáriu, N ten ki ta da atenson na komentáriu, alvês falta se alguns kuzas la konstrutivu, N ta kre responde. Uh, kampion, minis, bons prugrama, txeu abuzu infantil. Uh, N ka ta konsigi bai más pa riba na, N ka ta konsigi bai más pa riba na komentáriu pa N odja otus komentáriu, Jesus. N ka konsigi bai. Ma enfin familia, muito obrigado pa ken ki sistinu na live ti gosi li e ken ki sa ta ba odjal na youtube faze favor di subscreve na youtube black and white youtube channel. E muito obrigado pa nhos sisti, N kre fla nhos ma é un prazer sta li ta fala ta fala ku ku LP ki na verdadi sa ta riprizenta nhos pamodi N papia sima ki é so ku el ki N sa ta papia, N kre fla nhos ma nha livru ma ta ma dja sta prontu. Se nomi é Rekonstruson di nha Identidadi, N ka sa si mi na pode pasa la un bokadinhu si. I ma N ta spera ma nhos ta ben suporta-m, ma nhos ta ben kunpra nha livru, i non só kunpra, mas dig, bu sta ntende? Bai dentu del ku nhos, sima ki nhos ta ba koba txon pa simia midju, pa nhos bai, pa nhos lé, pa nhos odja kuzê ki sta la. Lansamentu na Mérka ta bai ser di mes di janeru en frenti, nes momentu foku é na Kabu Verdi, nu ta bai ten na Sidadi Vélia dia 8, nu ta bai ten dia 15 na Somália ta ba ta bai, N ta ba ta dexa nhos sabe mas YLP muito obrigada pa sta ku bo li sinsin nu Yeah, ta Mel, Meliodina fla me love you. Thank you. Nha mãe sa ta fla-m li pa N kunpra-u livru. N ka ta konsigi oia komentáriu más pa riba, mas I'm sending hugs and love pa Vanusa, pa nhos tudu ki sta. Thanks for sharing. Yeah, foi bon konversa, Vanusa. Thank you. Yeah, thank you. Jó, fitxa ela.